Soifua manuia. Ma Lord folau manuia. Paftai le tua ua tatou lia manuia. Manatu le ua. O le aso sapa ia le nei o le tua ilo tatou atunuu. Ia manisi vaenga o lalangi. Le afto a asto na i matou nei. Ua te ali tulai fitu le afiafi. Ia o a fai tuai le titi. Ia o na sa faina i ta penanga. Mo le aso a taiao. Ia ili te tununga sa moa i le ise mea sili nei lo les o lo soifua ma lo uola whaafowina i aso taitasi o le vai aso. Lo sila mai ma tamatatu ma vaa i atu ia ua mawafui nei ia vanoa le lei ia tātou te toe whetea pa iai ma tātou whesangi sangia i le alofa ma leanga le lei whasoa ro tātou matai. Ia, tele nia tātou tala e whai. Tātou te whai a lava i leanga le lei, ma le whaasoa soa mai o le ola. I lou tangata, ia, ma so ufo i whatau waa. O lo tātou la asia o le aso, ma le aso, ia, le nei fo i o tātou lia manuia, ia le nei o le astona, ili nei le ua pōngisa, le afiafi le astona, ia i mātou, ia i tamu whailava e wha wau ia le tautua ma le au nanga. Ia ua mai atapena, ia na inisi fo i vaenga, mo le aso a taiao, ia le te alitonunga, ia le whailava, ia o na ese ma le langona i fia wha au lava le tautua, ia awala fita wha fonga. O leo o tātou le aso fia le nei, aso se fulu, lua se fulu maritasi. Ia, le aso basutasi. Toi fitu aso le tutoe le nei masina. Toi fitu aso le tutoe le masina le nei, ia ono tātou wanga ia turole i le masina lona tolu. O le masina fau, o le manatu mole, se wai temi o le masina fau, ia le a foi. Le aso maliu, ia, minala. O le aso tolu a perila. Le aso tolu a perila, ia lona winga ia anuali februari mati a perila, ia i le vai aso mua lava, ia lona winga le o tātou whaaso solo ti ai tātou titue wha manatu inai, ia le aso, ia po le Good Friday, masina e le masina fo lea, a tau mai ia a le uro i vai aso masina a perila, ia ole a tātou wanga i e fuila i lea tūlanga, ia ma le whamanatuina foi o lea foi aso tā ua i le au kirisiano umalawa i le lalolangi. Ia o le fiafianga whaia e o le tangata lawa ia ua tātou o lia foi manuia le nei aso fou. Nisi o lo whailongaina ia o lātou aso soifua. Ia o nisi foi ia o lo o whiangai a inga ma le wala aupa ia le atua i tutonu o lio. Whaale a inga. Ioe. Te le tangata i longa. Ioe. Te le tangata i longa o lo whapea o na le sata tu whiangai ma liwo i lātou tai o e kalesia. Oe na whai ma minista o le pāle mene. Ia, ma le lau te lenga lava. Ia, le i mamau atu nei o na sita mai tai tu stala. Ioe, ia, ma le mea o lo tule mai ele o mautinoa lava, ia, i le tūlanga na maliwai. Ia, ma le ano o i lato, ma le ano o i tātou ua whapena o na a fia le soifua ma le ola. Ia, ai tō te le atu lava i lato o lo o
Foa i pe i ai le mea alofa tangata i le aso ma le aso. Tonu o ainga, i tonu o nuu, o e kalesia, ma fio. Le ngata fu tātou lava tunu. A o le lalo langi atoa i le tulu i mai. O mea alofa tangata a le atua. Ni aso, ia manatu o le ua te alfitu, ia manatu na ua whaasolo i nga nga i le fiafi le aso sa i lo tātou le atu Samoa, le Pasifika, New Zealand, te manatu o le ua te le fitu ia o winga ua tuiti a whale wha. Ia whapionā o winga lefto a uli nisi vaenga o Australia. Ia salo lefto a te asfulua, ia po le tauratasi. Ia ma tūlanga ma la whapena o e se senga o i nei ma Yerusalema. E pe ma lava se furu lima i tūla e se ai Yerusalema ma Amerika. I o le la a tale fitu le teimile nei. Ia. Ia le fatu a e vai. O le la a le ua fitu tors furu. A fitu le fiafia matou i California. A le fatu a fale lima le vaveau. A fale lima le vaveau i tonu o le nupa ia. Io e sa tau mawhaise ma por kalame male li fo ilea ma sealo fo i o le atu nuu o lo o i tonu. O lo nga lua i tonu o le malo o i tonu ai o nupa i peitai o le whare tonu o temi. Le fto a whale lima le vaveau. A le ua no i tau titilo se furu su lua su tonu su whae tu la i se ai. I o lona whawhenga le na. Pio lea. Ia, whaftai i le tua au lia fu i manmanuia o le nei aso i fe au mga luenga. Ia e a fi o mai lo wha o lai, wana o Yesu e o lai a ua nau lo uloto ia te o Yesu e se i e a lofa mai fa au la mai lo ola le au ngā au noa ma oe ua fiu lo tau ma fai fatasi mai ua nau lo uloto ia te oe Yesu e se i e a lo fa mai fa a la mai o au atoa ma oe le pa i ai ua fatawina u ia pule oe u nau lo uloto ia te oe Yesu e se i e a lo fa mai fa au la mai ia fai soa o ngā mo oe Yesu he oli a mawhile mu ua nau lo uloto ia te oe Yesu e se i e a lofa mai fa au la mai. Io e fio mai no matu tamai. Lau la va fio e mamana, mamamanu ai mea matu te whaia. O le atua le ola, o le atua foa. O le atua o le amatanga, o le atua o le ngātaanga, o le atua o mea uma. O le atua o e o lanu mangangana. O le atua e te taitai ma e
fai o e mata i ala o le fai ngā malanga le tangata soifua, te mua e te muli e te si o mia lo mātou ola, vi ia oe whaavavau. Whaafitai i lau mea lofa tāua, o le nei fo i aso u whaapopo, i aso o lo mātou ola, o le ola ma le malosi tului, o le ea ma na vaina whaafouina, whaafitai tele lo mātou tamai. Whaafitai le nei aso o mātou o lia ma le manuia. Ia, a le whaafitai lava ia i le mwhai o na whaangaloina, o le whaafitai ia te oe e ala, i lau mea lofa tāua, o le whaoratanga na e tapena e ala i lo maliu manau tuetu, i ola le tangata angsala. O le tatalo tamai, ia, a fio maia. Loa nganga pa ia tautu lua le vai ma le atua toa, te o fo ino matu fai wina au le nei pō, le nei afiafi. Ia mawai sovi inga i mea mawhai o na matu whaatino ina, ma whaataunu ina. Ia au lava o matu tangata. Ta mai whaamangalo i matu i o matu se ma whaaleton. I lo swafa Yesu o matu oi wala au atu ai. Amen. Ua nau lo umoto ia te oe i Yesue se i e alofa mai fa aula mai. Ia, ua umana tatu avele famua i matau sa ia o le tatu tarusanga o le tatu pese ioe le ala vau te pese atu tatu pe pese fatasi ioe pese anea oi le me olo e mafuta mai ai ia ao fo ina fai atu le tatu tatalu ia lango le ua fiafi tatu rotu fiafi le na ioe tatu te fai lotu fatasi mai tu salava pu e fo ia el fresa a walua mai ia lotu fiafi ia le ai a fai o le o ini lotu fiafi te mine ia pefto atu ua poleono lima temi fa pena ia e ia te tonu sa moa le nga faftai le tua tu te mai ia lotu soifua malotatu wola lia manmania o le aso lua se fulu martasi o le masina lona lua o le tausanga. Toe fitu na aso i e tutoe i le whaitaunga i o aso ia i mātua lefto a mātua so lua sfuma tasi. Lua sfuma le lua o tono ni tutoe ono. Lua sfuma le varu aso le nei masina ia whaafitai i le tua ua au lia mane manuia. O le tau mawhai e tau avatu sa utama i summary o lau tāpenanga mo tai au. Anyway, ia manatu ele ai. Ai o te fia tala noa i le tāua o le vainga lau tele. I le ese malava ia i latu e fola ina le upua le atua. I lea ekalesia, ma lea ekalesia. Ioe. Ai o le tāua, o nei mea, ona le sasale nei nisi vaenga o le larolangi. E toe tau alo mafau i lo tātou atunu. I taimi o fiafi i fiafi o sa. Ioe, e pei e toe a ngai e lava le vaitau o tatu i le whewai o tangata pi o le aso sa. Le aso le whewai ai e mese no matou motu i sa vai. E toi fo i mai ai ta mai tia onga. E toi fo i mai ai i tangata whai ngā luenga. A o
tamaiti a'oga e sea iai le mea o tamaiti e weekend i sawai io e pe nofo e no nofo i mea o lo nofo ia a'oga i upolu se longa e tu ua onga i tu uanga fo i e fatua io ona o tu langa e fua fo i le seleni e fua fo i le tupe ua fo i le temina e o fo i le pasese alu i sawai i matu e sau e le whaingo fie na maua se i vangana ai tamaiti tele tupe ala tu ainga io o isi ata maiti vai temina o iai ia le va'alele fo i e ta'u e tātou ia soi o va'alele pa'upa'u i le lopo o mana tua e nisi ia se vangana ia tuaiga aiga na e fa'io e ua o le temina o le te manatua tasi ana ulele le va'alele na i savai ai te leilele la le taimi o ua'oga aina ulele le taimi ua ou faigaluega uma le a'oga ua ou faigaluega malo nu'u i tu leva solena utoe le utoe va'ai atu ia oe ia malo fa'afetai fa'afouina tanielu talofatu JSJ talofatu ia aiga lau ti suluvale ma'alona talofatu le tatou tautua i lenei vaega o le fiafi ae pei o le uiga na lau tala o isi tamaiti e pi fa'apena e o'o le weekend e felelei le va'alele ao atu ua lē maua le va'afu le va'ailalo na melo le pu'e atu inai faleolo ia peo i fagali'i e pu'e atu i tama'i va'alele laiti na ta'ua va'alele paupau ia tate mo o ia ina aso e tate va'ai atua i ai ta fa'apea ia ngika maiki io aua foi la o a'u la lesi tamaiti sea alu mele le weekend savai se ia vagana lava ua tu'ua a'oga io ia foi atalu foi savai ia tate fa'i fo'i o lo tafialu tate o'o lo ta'aiga ia e tate alofa fo'i i lo tatamā ma lo tatinā ma lo ta'aiga le taimi fo'i le o nei mea o pasese ia sona e feoa'i va'a ele o moni lava e le taugofie foi lenā taimi io e ia i latou e pei tulaga lelei o latou aiga ma tulaga fa'apena ia pei e fa'apena aua o le matou aiga la pei tau fa'apena pei masani le meo lelele le va'alele i savai le latou e weekend i ona matua ma pei a manonofo nena ma ua ma matalanoa i foliga mai pi fa'apena la matalanoa pi fai mai e manatua la aso io lo le weekend ia tamafai e pu'e le va'alele o pa'upa'u se taimi fo'i se'i tau fai mai fo'i io se taimi no e pu'e le va'alalo e pei te lea ina ia na lota io atua i ai ia outou ia oe na sa'ilele le va'alele tau lele le va'alele le o pa'upa'u ina ua ufaigaluega io ua tau iai se tupe i la tataga io o taimina so le tate oso tonu o le va'alele pega le kokolu e ko'afā so le pasese ia pei se toi i le mea sole le taimi lana e latu sese'e i maota au iai le malae va'alele i maota ai tu te lo ua tasi lenei mea e iai le malae va'alele na fai i ngā uta o lalmalava o te manatu o le fa'afofoga mai nisi o le matutu malo i fa'asaleleanga io o le malae va'alele le i lalmalava te loa na salalo uma ia lesi vaega o le matou fanua faipopo oka le mea o le giu galu i lalo leu te manatua ae o te reulua pena maua se tupe le matou aiga lenā taimi e fai le mea le va'alele ngā o ke manatu po le fa'ato'a se fululua o tausaga io se taimi fa'apena sa fai i uta o le taimi o lae faipule le to'ina o tofilau e le'i palemia ua tasi lea
tangata pitola i titi o le pale mene i lona fo i tula i mai to filau eti al sana. Ia o pe o sota inga ia fale ainga i lo matu wa fale ainga. Ioi. O le mlai vale le o le o ngatu tonu o ran malama. Ai sa lalo matu ai niu o le matu ainga. I le si tu o le alia. Sa pali. Ioi. E tele la se niu o le matu. O niu le le niu ioi. Pe ua. Le ua ke ia o le se nga mlai vale le. Le lopo feo fa iai. Ioi. Le te whangaina. O te lopo i se me o whai e lunga o ia lea foi. Ia i le mana valele. Wana o leo te mana tua. Na se e valele. Na se e valele la aitia. Ai le i umi se taimi. O te le i sau i se valele. Tasi ale le mana valele na se e maota. O inana sau e valele. Ina foi no toi alu e valele. I le va o matom se e pe o leo te tala noa i a fiafio susa. O taimi e toi fo i ai tamaitia onga. I matang te whainga ruanga. O lea la ua o pe e lilifa la utala noa tūlanga. Ile ese senga o taimi. Pe i ala no tale whiarua i tele i aso fu. Ile awa ana tele ni tupe nā taimi. E tate weekenda isa vai taimi uma. Ioe. Ia au nā taimi. O le pase se le vaso le e pe e tonga tā i le va aifu i nai o tamatua ma i le nā taimi. Ioe. Au le taimi lana nei le ta whaalongonongo atu. O le sita ngata tau sa vali mai sa vai. O le ese senga o taimi, ese senga o aso. A lea o te tala no atua. E o le pase se ne na vai taimi le vaha. E tau le maua. Me te manatu fode le ina ia tatu tala noa le mea o le taumata o le suifanga o tau langi pea. E o whaele nga taimi. O leo te tala no atu i lo utala i lo ai tili a vea matame titi io leo te le titi leo te le minor o leo te se fulu fas fulu lima io se fulu ono e ia pe fto as ta saule na ia pia io e a onga ia pia se fulu ono su lima saulu ia pia io sau form 3 mai ia pia ia onga ia pia. Ia matatu baba ai e sui. O le suinga tele la leo te whetu i Samoa. Pe a utoe wa ai tua. I vai temi ne o sosa. A fiafi o sosa. O au a uli o sosa. Tu ua loa lotu tae au. Whaile to nai. Ia. O le temi le nai. Ua e whesi tua tero ta miti. Ia onga le matu ainga. Le matu o i se wai. Ioe. Pe tu ua tu rolea le lotu. O le ata pena ia pi o le temi nai ai e to nai ai lecture mai ia nei matua tatala no mai ia tu nai fai fale le onga tu nai ia o le to sina fua le mafau ta meti o pia i o masani ia ta meti o pia ia o le te batu nei si tatu pumo mo o isa mai ioe ia tango e lo masio ta tina i lalo le fala e suru lalo e nei lo matue le ni pus i le ni atu tango e lo masio matue o umana fai le tau talanga o umana a mai le tala fala i au ia afa peala to tolu to fama to ta miti la matu ainga le la mai pia e fa foi mato umu foi langa tawana mai ni umu ainga ia matu te no fo o ngai a fai fo e te le hostel ia e te luama avisa me ai te mo le hostel e por no tu mau le on e le mafai na ngalo ia taimi e mi sa o le fa ma vaenga la le sa o le afo i mai ia pia i le on pe o le lata sauta te alu New Zealand pe o le lata sauta te sau nu mamau ona o le saunga foi le fto atu i filo ai foi i pela o tuanga i meni o Somaliu o lotu tamaiti pe a se o pua o lo wa onga mai weekend sa vai ai
Pio no fai atu. Se vanga nai whanau ale au tele tupe nei sa vai au fai pisinisi e sa isa le lolonga. O asau. I pauna o i latu e maua mena o le lele atu le vaa lele lele atu le vaa lele i mauta pe lele i asau. Ia o mato. Pio le vaa karasini ana ia ata latu ala o le mawatu le vaa i le afiafi. Ia na fai mai matulita te latu le ni sketcho lo vaa na vai te pi ala e fua i tangata. Mo ia pi e fua i tangata ta te vaa ai mamao atu ala. Pi si tamai ono tanu fonofo lo le faa te tali saua le vaa. Ia le saua le vaa te mina. Masalo po le lua i tu lafta e vai atu ua lata mai. A le mea la le o le tau nuu mai le vaa. E sau ele to tele ni si fen mai lo la mo to au su tai. Ioi. O ta mo ya to long ta i tele waf. E si va i tatu sa mo le. Ile le fai ngo fie. Ile le fai ngo fie. Ioi. Pi ele o va a kamanga ia songa e fu ele i tangata fi ai. Ele se sketo ro fa pe tau tale tolu tale fa tau le fa te mi munmu le fa. I fa pena a sau o le tumura wafu no winga to ia a sau rola te pena to ono to fitu to valu le lungo le wafu na me ta mana fe me ia ta to usu tai ia pe a ta tala nei me ia ta ti to e mana tu ai ia si o tato watu nu mai le tau mawhai o lo nā tinai. Ioi, wane nei taimi. Ka whewhe kufa ngā milionga. Ta whewhe i lea waa la watu. Ta whewhe i lea waa lele ta pena atu. Ta whewhe ia mea o ia tinai ese. A o lea tina e sili o lo tūle mai le te mine samu. O lea tina e ina o nuku a fio anga aisea. O lea tina e sili le nā o na tāua. I lea ia sisi a tina e sili o i Samoa le pi o la tina ele. Ioe. Ia, a o tato eila le afiafi nei o le asosā ia te o tau i Samoa. O le nā, o le suinga le nā wei ai. E le whatu atu tumu wa ai le asosā. Tumu i aso uma. O isi tangata e usu mai sa vai. Ioe, i ngā luenga. Tu ua uman ngā luenga, tu e alu i sa vai. Pio tau sa wali mea si sa vai. Whaingo fie fe malanga inga. Tele se leni. Ua maua tupe. Ioe. Ia pia no whai atu. Ioe. Whanongono mai o siblings. Ia. E whai le tala lo ta mama lo ta tina. Io ta whalongo tunga. Ioe. Ua tali to a fuile le pu ua whao so lea lofa iai. Ia wa foi lá na ia vai se o kama. E lo passe se lea. Io ai tango I foi lá lo fala. E vane mai lá lo fala. E passe se. A mai ila kupulanga o ngiaso. A whaali mangi I whawhia poko male. Ia. A whaia mawalo pasese. Masina whasilinga fulele ia. Ilau tupele ai eso whalau le tae au. Ioi. Mai kaukuanga ma e whi au le ainga. Ngai kengo foi. A waso ala ne. Ioi, waso sa. Waso e ta pena I toi fo I ma ia pia. Waso langa. Atawa ai nei le pasi fo le pasi le puta nofo. Mo le homesick. Pasi au mai nga I tu e fale la tai. Ka wa inge I pasi nga. Nga loka koe fioso ai pasi au ka sauru I sa wai.
ka saulo to give up kuro ia me wao io isa suri le fengo fiele me ole fia ngai ma me o makua bain ia ina ua ta me pi ole ka ke la ku ole lo ka rookie ia le le ka form 3 form 4 ua mata ona build up le afoi le relationship mai si ta miti aonga tau masani ua involve mo me o ta longa onga form 5 ba ua tau masani le titi ai o le experience le ole o si o granddaughter na tu ua ma tu nei le aso po le aso o le lulu na malanga i lungai Idaho na alu le auta alo na o ia sa alu na te representing o le national ni ta fai tu tono o North Dakota na alu ai la si o granddaughter le e ingoa ia milosi e ingoa i le ngoro tina e sau nilon tina by my dad milosi just called o le manuia lan tau mwhainga na te le mekinga le whaino o lana event o le meo le shot put o whetu se ngai manea o lana first trip le away from you parents that's a great experience for her a whapio leo o wheo i lana teimi mua ia e le o le ngā taanga o te tamwhai tu whaatasi tu pulanga o tamiti le ua whananau mai atea ma le struggle na uola mai ai money wise e pau ala le mea ni uloa na matua i o na advance ai lo uola mai i sawa i aso ia o le mea upu o tala o upu matala na whawhanga ai lo tala jiti ea o ai e whaatonu o le tae au le au uri o le afiafi o ai ina o le ata moe le moenga o le na a se fe au e whai fai fo ki ngā o ka kalinga whaatonu ia tau ele mo ngā mea sole se ele ang whaakongu ori i se maile le o poko pia e whaakongu whaafia uko nga whaakongu i meola li o si waka mamai au uko o ia mea e lema whaina ngalo nge ia uka kumaku kua i uta sau ta vava ai le fe i lafi e mai atu pulanga le ua savali le tors full fast food tu se o leo mai le ko inga system e mai ua fou le system o Samoa na vangai uta nu mai nei le lato tors full fast food tau sangan matu e latu te le i loa le tu inga taranoa le uti taranoa tuai le ai whapea o te talavone ai uta matua ua whasolo fule leo ole mea mali ia o le la ua so sale nei i tatou to tele o tangata fele lei valele o le valalo to vai tu e condition va o so ia
na o sina maua sina mea te ta oto ai lalo io na o tau watu wa ua mea e iai le limu tau e male pule ono io kamanga kui kai koru kula kui kia fai kula wan io e ke mo e ala e kilo ko ala ki le vai ngu la ki le va a polima mama non io ia e ala e se le mali ka ke le lofa makala fu le e peno fai atu le fa no mai matu ai au ngi lang makan ngom ne fa pia e pi amu lo tala no pi amu na foi le lo tu inga lifestyle no la ngai eu fetu ia inga fa pia ia au le ale mesi le ka kai yong fa yong lima lo ka matu o le tapenanga o i tātou e mātua ma i lātou na tapena ina le soifua ma le ola. E le i whaingofie. E le i lavani a lātou tupe. E le tele ni a lātou tupe. Na whaatino i nailo lātou alu lofa malu lātou anga le lei. A o upu na tapena tātou. O upu na tala ai lo tala vou ma sa tala vou o upu au le alofa ioe o upu matala e tate whaalongo atu e ele te me sa wele tala o pa ole lei pa ole lei a e fore te me sa wele tala a sole si wole fale mara ke le whaalongo ia le ngatala le ngata o le mea lava le peo na whai atu ia le whaalono mesi o usoro le pila ia peo na whai atu so o aritala le o le matu a inga le se a inga le te sau e tam whai sau mea onga ia e wha le talia te le matu ia pia o kamai nganku o mea whai lau mea ai sui o lava onga pe auroa ia a o fe au foi la so le linka mai fe au soli yo ofo just before you go to school every single day o tele ialu i le aonga so le la ke mana tu ai ia le aonga le alo purotu wa foi no purotu ele 11 fa vai no purotu va e tele na o ye ta miti foi a inga ia a fakasi sale rolonga le fai mo pisinisi ma pea onga i longo purotu ala tu fanau ia o tua sivi ia o tu o le la o tau sua nei tai pe te fai atu pe o le system male ata tu sa il telefone le na matu ainga e ta tau na fai se fe au e tele ia le onga le la o ta sau le atu nei te mata tu ila te whanau te mata i te grandchildren sole mau i ala tana pe o nena e fito ala le sama titi alu o le toothbrush o le toothpaste o le sorota e tu vetu anu fata e pena o lea mea ma lea mea uma ia no tana whorona e mo ia ese taimi ni ti fu o tu fa e sa ese taimi ai o le mea tatu te manatua e au ngare ese lea tatu te fetu una i ai mo tatu mata tutoa i le tape nanga le tua ia ti oe mau ma tatu uma e nofo foi la ma va ai tuu i lunga le level o le malo pena uma fo tusa le lei o le tape nanga na fai mata i o le atunu u le nava i teni te yo o mali niva i teni to te lo auto i se uso i matara noa no malo tina maula fatasi me sawe i lo matu ainga matara noa la ia lea na ese le li o la titi le i telavoa le o sa vali fitu suta sanga i nei au la namorima talu ese am sa vai u fata
io o whatan matu ono winga. O le vaitaimi le o tua to filau, i le vaitaimi o lai fai pule to filau i le ipare mia. Au whata awala. O ia le moli, na o whaasali le angala. Io so paula le o le mea ta te musu le me fule le o le mai o isi tangata matala tala fa pe a meo matuna fai me le fai me. O le vana fai. Le vana whaata whaasali le anga ato. Io lo te mana tua fato a fatale wala o maturait wa o sora o te tila titi pi sauro ta tinai sale lo longa te fo le fai meta o le senior apia committee le no ia pi o mea la e masali na matuai o mo me fanga au io e fanga au foi host o host se pe toru fa ni joins ko o fu me ya me o host na fu ele o tele ia o pef io te tasila na unga lunga tele na fai o le fui o le ora tele io tala titi le iseta ina ua faata la le matu owa na maua lon mena le matu o ta o to le po masina ia ua ngasele moi ia ua ngasele moi ngare kele o ngare kaula ave vea i o tamiti ia so ia aisia e fou ia matou le mea o le tā ma fana o le tā o le awala io se vai la le kakele kiki o le vanga whakama ko awala le fuke mangkua ke mi nga watu ai matou moli i le vaitaimi o faipule to filau le matou tuma eli pania o lo winga o le vaitaimi na o tamasese le alofi o le taimi o tupua ia po le taimi fi o ai e se le manei o mea ia e se le manei o nai memories ia me vana le no fia o te tala noa i meia kau porkiki e sea la nga le atina enga o Samoa tu sa le leia ma le atina enga o luainga tu sa le leia ma le atina enga o lota foi ainga io toe Samoa le mawhai o na ngalo ai taua na i mea ia i lau sila ma lau tue vava ai aso sa le nei o le aso sa o le ua matatu e fo i tamaiti ni transferinga luenga ai pe o le winga o tala e le o tue whape na le vai tau le nei o le vai tau le nei o whiawa ia every day Monday to Monday Sunday to Sunday ua o whiawa ai ta avale e alu luar ta avale o telefone na luar ta tenan ta avale drive around savai io ele i maua se te mi whape na out tuputua oi a ta sau ia pia ia onga fatu a fo ia isa vai ina ua tu ua onga ia o ni a fo ia a ole mea fo le na e te tau ano ta fo ma avesa ta umu ile a inga sa ta no fo a onga oi ia ua fo ia atale la tum sa ta umu pe fa sia ma va ile a inga ia ta ita va pet ngi ka mai ki sa vai i se fangi ma fau se o mai ma io ele ka kala mai ai ka o mai foringa ele ka kala mai ka ma se ia ka ke va ai atu ai foringa le fa sia le ka lo kale la kuma va se io le nga e pela i ai mai se matu le a fa io le fa no mai ta tu ina mai sa vai ia so a e to e fo i tu anga wa e te lesa vali fua e te lesa vali fua io e te tau lava ona e alu ma ave sa ia orena le ili ngalo ia ka ikanga meso ia wa pio temi left ko aka form 3 form 4 io la ka ke wuki ia o fa solo no ta fa iwaso si o kare ko popore se me a fa si mai io ka le lisi io e ka fa solo ama piva pena io ana o rola i taimi no o mai matau tu tai le mena ia io matua mo io matua na fana wina mai ia uni ni la lola ia silia tula na fa le tonu tamana o lota sasi a fai mai
Anu samai. O ngi ko ngofo mai ioi. A ka laku fu i leisa ka umu fa pe mai. O lan manga ko oi. Se ho chao le ke ngofo. Bi vore le ka laku leisa ka umu ka fia le ka a. E ka ke ka vai meu ka sa vali vali aku ka umu aku le pasi ma ka fa me ei a fesa umu. E ke leisa ma ia lo ki gale. Ka fa ia le eu me oi o le mga ko o le ho chao le mele ke ia what a life ia e ia whainga tau ia mea sorry but we survived leo kaku whiora ia tātou tutu role ma tātou vava ai samo ai le atu pele ele i whaingofie a wala na mātou ui mai ai ia i whaingofie. Au whalongolongo foi lai tu lenga ma sau noanga i tu tonu le pāle mene. Tu i titia le se whai pule le tala noa i le me, a tu te rol me mali e. E ia le se whai pule pelo. Ioe. E le i went through ai doing a lifestyle lea. Ei. Pewa tam whai au mai le doing a tala le ia draw my attention o tangata. A leo te tala noa tu ia. Ioe. I went through that lifestyle. Ioe. Na. Ia. Tele no whamatalaina le bole mea lo talu mat poloa i te sauma. Mai se tamai pua aola. Whai ma whangawhao. Ioe. Tele fui no whamatalaina na mea. Ioe. Ta te mai, au mai le mea ola i lunga o le pasi. E pisa, tono le pasi. A uas, ioe, ua ngā muleanga umatu tono le pasi ua whai. Ia, uka lei lola ka kanga la whai. Ara tūmu le pasi te niti aonga. Ioe. Te niti aonga toi foi ma ia pia soli. Ua laki loka le fia whai kengi ngasu. Li kai au lata lo ta mafau na mi o whapeo lo ta wawa isi teni. Pau hale mea ka ke mafafuka i kai ia. Mawasinga mea le leile mea. Awa anga fai mai anga manga ai au mai se me whape ka ke sauma a mesika mai pua ai ave ia pia. O yengi o kalangonga whape nga ka fia whai kengi. E kuli malei. E hoi. E su e are pe pelo ia awaini i o ta sauma le mele. Pe tai. Pio le te sau le keimi ngā pin. Ana whape au mai le taimi na le o tau o le form 5. Ai. E kuli mai. Mo ia. E kuli mai koe sea. Ia ai la sauma le ngei pua aola mai sa wai ia. E mai ai tutonu le pasi. Ia wai whai, e pisa le mea whaila na whai au le tingitanga, fo le wanga le kona e whaapu e kua liso si mea mana vai. Ia, e pisa le mea whaila na whai au la a kamasa o le makua i manguleanga. Nga ingo sia whaakasi a kua le makaikan. Ia, ingo kanga kai le pua, koe ingo ia kaikare le pua le kiksa makaikan. Le ngata i nā mo mea o le ato mea mata. E rongo to i nei aso. Mea o le ako la poko o le wha atomu i talo. Na sai vodi le. A whaila ole ako le kake saunga o ka ika au mai. O ka sau lor vai se whamone. E laki ara se pasifo i e malo losi supakako. Ia kake whamole solo i kangaka se i help mai kai kau sa e ngimea. What a life, sorry. Ioi. Te nofo ama mata ila ta whanau i si taimi. Tilo ai. I milena o meita i tainei. Si se meo lai. Ai to tilo uto. O lea la utatu no nofo i fafo mai. Masamo. Ai leo tu mau ai sa mo. Ele mea leo te whamatalatu. No. Ele tu mau ai sa mo. Ua sui. Ua minoi i luma le atina e o Samoa. Mena o te whiwhio tala noa
i le tūlanga o le tatu whainga mālo o lo tūla i mai i le taimi nei. O ana nafi, lea na whale lawasi ai ia si tamaitai tu stala. O le tamaitai o papali i sia Fikau. Na whale lawasi i lona whanua tanu i na i tawhaingata. Cemetery i nai i tono tawhaingata. Ia pei o lea na vavau mai le miria ma to tele o tangata a watu i tala noa i le maliu o tamaitai lea. Se ia maua tonu po whea le tūranga o anga iai ia o na ia plafo i se vaenga o le tūranga o le maliu ai. Pe na pule leola, pe le ai. I titi foi la sa utala o tele fia tala no foi la i le teminei. Pa wale o si mea o te fia tala no iai o lea ua lango mawatu. I lona nofo anga tu mau. Sila foi la o i le tamaitai. Tele taimi ia o oina. Tele taimi ele ngata i tutonu o Samoa vaia. A tele se taimi na o mai i fafo i le mera soifua ma le ola o oina. Ai tasila lea o oina wai uvale. Pe au tātou toe tō mā natu ma tilo to toa iai. Ioe. Wai uvale. Ioe. Wai uvale lona soifua tau mawhai. Ana whapea ua maliu ona o le tūlanga ua ngase. Pita i le elo nā. Ua maliu ona on tūlanga tātou tele o mai loa. Ioe. Tasina nā vaenga e matauti ai ia. Tanga ele le titi taimi na afia le soifuanga o le tamaitai sa i linga o na whailonga. Awanei. Ina ne i whanga sele upu a le o te whetu ui uvale. E sea me u whaingoe nei le upu i uvale. Ona ele ngata ina i ufa pēla na soifuanga. A o awina le lei. Ai le i le lei le mea na mafuai o na tofu i le whalipuipui. Ia lava lau tala noa i le keisi le se i langa o lewa au mai le vavao e tala noa ina ia le tamaitai lea. Paulina Samoa o ana nafi pe o lea na o le stona le nai Samoa. Ia lewa sosa ia o le stona i lea na langa mawai i lona ori sanga tu mau i tutonu o tafa ingata cemetery. Ioe. Ia. Pio tafa ingata fui nā lea sa tanu mia ai le to tele o tangata o le. Sa tanu mia ai le to tele o tangata o le. O le mele o le awhiringo le mea tsunami. Nai tutonu o tafa ingata. O le sitala mana ia le uwa iai pe o na nafi se temi o le vai aso le nei. Na tali malo ai ia le fionga le minista ia o le vaenga o le o le Ministry of Natural Resources and Environment. Pi o le vaenga na i lalo le taitainga a le fionga le minista ia po le tō whai le ngā mtua ia ale, vena ale. So na ia tali malo ai i le ampasa o le malo Israelu. Pe na fio atu le Israelu. Ioe, ia mafua i atu. Ni masini o vaenga ia ua ta ua. O aile ngua. Alon Rosnier o le fionga i le His Excellency Alon Rosnier, the ambassador of Israel. Although Samoa, he's in Samoa right now. I don't know if he left Samoa already or he's still in there. O le taua o lea la ufa pea
na ia foai over 15 biogas i pio tama foi ngai separate ele natural resource mo mo ina to le a foi mo me tau fai fatoanga fai ai me ai fai ai le la fa pe e se fulu lima ia systems biogas systems ia lena fo ia ele ampasa le malo o Israelu. Iwa tasi le atu nu ele leilon tamao ainga ile metau technology. Le ngata o le vaenga tau technology a o le metau agriculture. Metau fai fatoanga. Tasi le atu nu langa ia iau na whamandianga a le atua ilona lau ele ele. E lau toafa a fe mai e ola le iai ia le tamao ainga ila au toto. Le ala o tali malo ai i hoe na le lau le si au li le vai mutu sito ino ale ia le lava fai le tautua i hoe lau na le lau ale si vanga fe me disable au le lava o lo fai i hoe tali malo le disable i hoe ile ampasa ambassador of Israel o lo isa mo il terminate. Ia, tatou talanoa sa moa i le tāua o le walu nei vai aso talanoa atu e le tusi foi lea na whailoa mai e tamaitai minista o tupe. Ia le tusi na au mai e remove official ai le remove ese o le ngua Samoa. O le petai, o le pe o toi a mai le ua finalize mai ma le tusi not only Samoa, a le ua au mai e mawhiti ua remove ai Samoa o Fiti ma Trinidad and Tobago. O atunuu ia tolu pe o lea ua whamauti noa mai. Ia i le tusi lava lea. Ia the removal of these countries out of the blacklist, EU's blacklist. E leo malolo ia i latou o lo latou au maia whatau te i le malo le te minei. Ia le manatu. Ia whai malia o ta whaiva ina ia. Ina ia mawhai o na uai mai le whaalongo le atunu. E leo tūranga le lei Samoa le opposition i le te minei. E leo le lei. Matua matanga lava mea o lo whaia. E tasi la lea mea o le blacklist le. Ua tele whai tionga ma whai mai o le sifa o le mea patino a la tau na whai. O i lato. Ne sa i lau. Nisa whai lau le temi whai e mea. Na sa whai mai a tangata ia sai le hita pipi. I le ma whai lau na la tau ngana le ai. O ngā ruenga ale malo o Samoa. O a foi mea o mai le malo le o whai le temi le. A whai o le vaalele ale malo o Samoa. O le vaalele a tangata o Samoa. Pe pau na si mea o leu a tau ese le vaalele ale malo. Ma le vaalele leua au mai ese le manai o leu. O lau vaalele oe le citizeni Samoa. Once te a foi. E whatau ai lau a foi, lau share. O lau metotino. Te pai mai i mele, si o tano la titi i le tūlanga lea o le avesea o le ngō Samoa, ia ma tūlanga ia. O le tā ua i o whamanino mainga e le fionga le li pāre mia, malana tu o lalo. A whai o popo lenga o ese ai o company whaavao malo i na le stala i tonu i. Ia mana tu. E le i titi fo i le toa tele o isi company whaavao malo, ua le ma whai na o mai. They didn't want to join Samoa. Aisia,
ona o Samoa lea o la i le ngoa i le blacklist. So o le lau tatou tilu i le anu ese ai o le ingo Samoa ma le lisi uli lea e mawhai fo ilan tatou wa ai i le solo mai lea pe tasi lea mea le o nofo le leia i le itua ngai all of a sudden ua sau le solo o kampani totonu o ampasa o malo o minsta o le afoi o le o minsta o vai fafo o directors o presidente o organizations WHO UNDP o le minsta o vai fafo Australia Ioe. O le palemia o New Zealand, palemia o Australia, le ua mai, lolofi mai i Samoa. O le arfa moe moe. A leo mai fo le o tangata ni Samoa, malato mori mawina ai, le ati na e o le atunu. Na o waru ese ama le valele e sau i te tilo i le ati na e. I le awala le a foi, le awala mai le valele e sau i a pia, e mai moina ai e tangata nei. Ia tai o isi atnu, ma tai o isi atnu, ma tai o organizations e sese nei. Ma lato matawina ai. Io e peo na fai atu. E le olo oso i fafo ma le valele. E savali mai tutonu o le afoi. O le awala foi le e pipi i atu na sa vali mele le pasi. I le o le mea le na. Io e. Lea foi o tangata i atu i fafone o tangata e masani e mei. E leo tu inga mea le o le expect ya tangata i o i Samoa. O le mea e o i Samoa. E fia matamata i tangata nei. The original Samoa. Pe fea o na au ngā donors. I tupe ia mai donors nei. Ia po grants. Ia mai nei. Pe fea ona whaonga i le si tianga o le soifua ma le ola o tangata lau tele. Not so much o awala papa. Not so much o mo meo ioe. Le wo iai. Le wo tao. A o le ba ai a inga ma tangata ma nuu ta itasi. Te taitono ina lea o lo fia ba ai iai ta itai o atu tele. O nola tu loe nola ia lea. O le manuia o nuu ma fioanga. O le manuia o tangata. O le mea mo o mia le nā. Ioe. E whai ngō fie fo ina toi anga i atu e pio isi whale te tele. E a manuia nuu a fio anga ma a inga te tasi. Ia, o le nā. So, o le tūlanga o le whai te tenga o mea nei o tangata i ele stala tu le sifa. O le whai te tenga lava o mo meo tupe ele elea. O tupe pala lea le nita o le laundering money. Tu sa o le avatu tupe nei. O one side e foi e penkai tupe nei i Samoa. O nei lolo la i o le teni e tutoe a mai fafu tupe na. E au mai ua uma ua fai ma tupe mama. Mena alina tau e tu sa o le avatu tupe nei e tata mai Samoa. Io e langa foi o winga i ma tiute o mea tau teo ngā tupe. Ia, ai pio na fai atu. O le lava e pese, o le tangata ne soifua e suafa i ali moni. O aso ia o ia ile matu savai. Ia ta tele ma langa le ele fape. Ta sile mea matu savai. Ia so ia. Ele pile o ainga i tu la tele sami. Io e. Pi o me foi o fale ui. E tu ve halu e fau le meo le pai maa e tai le wafu e tau le wafu. Savali e loa uma toa le nuu le ota halu i tai le fale ui. E vai uma toa le nuu le ota savali te ke le fale ui. Whaila lau kala ke minga. A palasi lar kama ilano. Kawa ai aku i a fo i o ava. I le kau whaonga e kamanga o kamarang palasi atu. Kei whapenga ngu kua kanga kaia. Ne malo ke miringi. Ioi. Pe ua koe manatua ia ngai o inga ava. Le ia le ava. O whera le aia. Le ia le ngawiteng. Wa o le matai aia kama ia. Ioi.
e pa ua kuro I lalo singa mea langu auro ke va ai le kaufaonga e kamai. Ia, ua umalanga fai fe au ka kilo le aise puru, le aise ngusi pepa, le aise lau fuafua. Ia nga ke ia re o so sami ka ile kai au por sami. Ia re o whakanga usu pese ama ta ile atua ile sami ma pe pa pena na I winga fo I mangai ile soifuanga ma lia soifuanga sile ma lia ngei mea yo al kamaranga pe to e mana tua toi o le fofonga o tamani o li moni sole ele mau le pelo sole yo kilo koe reminds me of that fish ama e mesela awa fo ele e waku fa awi akama nga palasi la ka momo lalo ke va ai de kau faonga e kama le I ya ke va ko rise beso ko fa pesole winga ko inga nguku ai o lo ke le me le so ke mingi nguko ava ai ele to ina o le matu tu malo o kamalo ele anga ele ato toro na malo si le mafofau io e saura le nule o iva tu lau le fioanga o le ngor malo o kalau io ta lau le ngor si ko inga kamalo nga e fia lua ia malana ato foi da e mo fapea e saura kamalo ale o meu o pulu foi o mangangi o lau fuafua o mai ala mama ko malo ko malo li mai ma e ke whaalongo tulo e ke wala manga e whapea tu sa utala kalau moelo tulo le fio anga iwa tulo le matu ia o lo iei fuina yo ainga I tono iwa e te manga e whaalongo e wala awatu kalau moelo kalau ngai whaalo o upu leanga le lalolangi po rumo le whale le whaife au ua masange e ala tangata o le tumaro o wa fei savali mai a iwa kau I asanga. Ioi, e savali ia kalau o fia ai ke ia le afia kuko fale. Ioi, ai ka na kamalo. O ko nguku e nguku o ka nguku ava a ia le amale. Pe o koe kau mai aka lauro mafaufa. No o vai le tuinga tangata soifua ingo ia tangata ia e anga ia le malo ia le na ola te tala muli le na I le mele o le sifa ia ma le tusi lea ua wha maoni ai ia o le na le ai foi e moni Samuelu e tau iai la utala noa io e sa moni le lei sa whalongo iai mena le no fai atu o ngutu o tangata ne e sa oi kalau io se longa fai ngor tama nei io ia ava o sa oi kalau o ko nguku e longi nguku o ka nguku o nguku ava ai mea leanga io Peo kala ia ko inga e la lafo I tangata. Afa peo e se whaasari le anga. E te mori mawina le sa ora tala le whai atu. Ioi. Ua utoe mana tua la ka lau le utoe whaalongolongona e le por kala me. Ulotuma. Malana tama le remens. Ioi. O le atinai. O te fia lava. O te tala noa ma tu leile vaenga lea le upu lea o lea development o lea tinai. Te loa umala upo kala me paule mea o te tala noa everyday o lea tinai.
Mena le no ua matana ni la por kalame o te toe tō manatu ai I lo uolanga tala vouma lo uolanga la titi. Ma mea na o maua se I o mai te mili nei. E le te I o tau o mai I le te mili nei ona o le ola ati ai. Ati nai. Io e. Lili se misi, so le whapewita I tele o e sale longa. Io le na. O te māloa leo te whai atu. Le mori mau I tangata nei o le matu I tu mālo. O le nā. O le toi ina na. Ma le si toi ina ingo ia waa. Pe umala waa ele o se sale ele o pe uma se sale longa po se lava. To ina I te pisa fai mo la tonu matu tu malo. E sa vavali mai sale longa tau ia sanga. Sau ia sanga ioe. Nai to ina. Every single day. Au tamai whewa ina ole ia sulu. E leni ofu. Leni ofu lunga. O le uru mā ve ua e vai pise e itu ka ke fefe fua lama. Ka ke fefe fua e fōringa. A pupula ma ia ka ika. So le whai ma fili o ka miki. Le whai ma fili o tangata ia le nā. Ia ua ese mai mali mele o le sifa ia mali tusi le ua alu ese le tatou nu. Alu ese sa moa. O ese whaatasi mawhiti, o ese whaatasi ia male nuu leo mātou I le vaenga o taua o Trinidad and Tobago. O tunu ia toru lena a mai whaatasi ua whamanueina I le lisi le ua ese. Ese mai le lisi uriuli. Nau ta ua ia le porkalamea ai foi. No o le mele pe o le sa moile le pelo tala noa tu langa le. O le fa no noanga le ua ova aia ea ula vaia. Mai o se mea sili lea ona onga talu ona fa vai mai samo. Talu ona fa vai mai o ele atunu pele. O se mea mua lea ua ova ai. O te lei lofo. O o tupu I nei atunu te tele. O le nofo inga o I lātou o loo whaafoina le malu. I le tau mawhainga o le atina e. Ai o mai I lātou o ta ua le opposition. O I lātou o ta ua o le tua ngai. Sa mo le mene tu. O lea ua mai ia tula epa, limoni, mana au whaasala lau ia. Ua tau mai e limoni I le li lea. Lea la ua manino I. E le nga o le li lea whaia kusi. E le na o pulotu na whaia tusi lea. Limoni le tua tusi lea. Na whai le wha malosi a limoni. Whai mai le kala limoni. Ava. O makua whaingi kusi. O ai uma ni tangata e loa whai kusi. Whai uma ni kusi wa ai uma mea. O morianga. O whamasinonga. O mea uma ia fieka I ka iore malo. Kusi uma ko kusi. Mai whafonga le oto. Ave ko kusi le mea soli kuwha me soli tu la fono. Le si le mea tā ua sa moe le pentatu wamai e. Interpret ele ita pipi. Ia le lau investment le fai. Ua interpret e ilato o le soli tu la fono. Ioe. Selo ta wha noa. Selo ta wha noa. Si on sa mai a. On sa mai.
O te leo loa po le ale va ai a Samoa i o le atu nuu. Ma le matau mai i le mea lea ua tupu i a Samoa te mine. O leo te whai atu. E leo tupu a isi atu nuu o le lalolangi. Na o le tātou atu nuu lava. Lea ua tula i mea i winga mata ngā whapeni. O le mea e whiwhi i e tauwhi. O le whaitau mai a tai. Ai mesa New Zealand Australia. Ta tia i Amerika wai le tai a po le atu Amerika. I le tau whaaleanga ma mea o lo whaia e le tatou i tuangai. A whaia malama tuila epa. I lona tura i mai e whai tai o le malo. Na iai ni tangata o le atu na te e whapea i a te ia. Nei. Ni tangata i le i oe. Na pa lava le whai ngā malo tuila epa. Ona ua ino sia e tangata. Ua ino sia e o matemi nei na tuta tonu le saola upu le whai atu. Ua ino sia e le atu. Eisea. Leanga le tangata e fia pule. Leanga le tangata e leanga le loto. Ioi. E le te i pa ura na whai ngā malo. Ioi. E le te i pa ura le whai ngā malo. Eisea. E le o le tuiva lea le atua. Ioi. Tasi le ato ina na te whaamatala ina lona teimi le titi. Ao ina whaamatala to ina le lona teimi le titi ma teimi te le tatonina. O te le tatonina. Ioi. O lo whanoanoanga tele lava Samoa le mele o lo tula i mai. O te ofo i a limoni. Ma tuila epa. Po o fea o iai o lato whai ai. Po o fea o tuu ai o lato whai ai. O fea le ata mai ma le poto o lo tau tala. O le tangata poto. E le ali whapea i lunga se leanga o le loto. La tu te le tau maia i le lalolangi le tu ai ngā tangata e iai i lato. Me wai loa. Whai tau matua. O le tusi lena whai ele si whawalvalea. I manatu lava ia. Ua matua maua lunga le sitianga o lo latu silafia ma lo latu ulo. A o i tonu. E whai tau mai ai au Australia ma New Zealand. I le vai tele o nei tangata. Ioi. Eisea. O fea se atu nuu e tau mawhai atu e sa ili manuia mo se va alele o le atu nuu. Ai mai tangata nei tusi whai mai e sori tūrafo. Sei kanwhana e fika whane mawhau. O fea se atu nuu i lalo le la o lea ua tūla i mai le malo ua filifilia i le atu nuu. Sa ili e o mai e au le la amalanga mai le minsta o tupe ma nisi o le ofisa e o mai po oi e le o mai e fa malosi pe o mai collecti e se le tala o le o sau e lau pule fa Italia e le o fa malosia e le afionga le minsta o tupe mali utos o e le ai pe foi la America. For example, a mai nei la whapea o le la tau mai i kasa nei la sau le minsta o tupe sau e. Ia le na. A no fono wha o i Long Beach e tele alu e tele alu. A no fono wha o i Lakewood e tele alu i kasa. Le na. A no fono wha o i ai no fono fola i San Francisco ai tumu o i le alofa i lo watu. E te lele mai San Francisco. E to tongi whaatau lau sea. Ioi. E le whaitalia le tangata. E le whaitalia le tangata. Whela e oso mele sori tūra whono lea.
O le mea sili o nota popole ia isa. Tua ia ule loa lava ni loto ina aleanga. O limoni, o tuila epa. Ma le tamale o fontoi. Ioi. Tua ule malama lava i tua inga tangata. Wa uma ala tu inga whenga. Wa uma. Nau mai mawhape mai e le tai o o la uli le maritoa i le meta uli. Ai au tauloa. O Samoa e pule i lana tai e mana o iai. O Samoa. I au tauloa o tau ia i le temile nei. Le ai masisi o Samoa. Ioe. O tangata o lo latu langolangoina le fast. E tatonu o tau o tala le whai atu. O lo whaatupu la ia tangata e langolangoina le malo. Tau te tali tonu i le pālota a safata. Tasi le nā mea le awhata tonu inai o e limoni ma o e tule epa. O i la awhata tonu ina mau sali ai o tau. O le whainga pālota le titi o le atu. Langa na tupu mua. O whangaloa sai le HRPP. O si umu HRPP. Ale HRPP. O le are men tau tilo iai. Na toe fo ia. E whai le pālota. O where men tau vai iai. Ile la talata ile afa pālota tangata ia. Ale le taitai io lata ile afa lana pālota. Io whangaloa whapena fo. Au ila e tatau o na whetu na i eile sui ta moe. O i e tau na tilo to toa i eile sui ta moe. Io ia tasi lea sui lei longa po whea tonu le meo i eile sui leo whangaloa. Sui leo matu whangaloa. Ka ke kau waba ai fo il matu tu malo. O whea kongo oro tu ai lo tu matu. E alain ko filfilia tangata lea. A whai ele i wha maoni i le sau le fast. Anga le lei i le fast welcome. A la tu alu i le sivanga. Munmuriane o oso tu to tasi. Tasi la ni tangata na toe fu na toe vala au. Na toe mai se le fast. Na toe vala au uma i le parimia. Lena tala il parimia. O e tatalo. Limoni matule epa. Le leilo rua whaafonga le mai. Io rua i loa. Le pā. A whaiwhai a te uru toi whaise palo tala i titi. E te le toi tū mai tule epa. A pēnā fwoi oi limoni. Wha pēnā fwoi oi whontoi. A whape i eise teimi a te uto e whaise se mea a te u whape tau te toi fwoi uma o tau i tō toru. E oi awhi me. E o i awhi me. Whai te o i eise teimi a whape tau te toi fwoi e whai au tau palo tala. Te le se o tau toi tū mai. O le tala moni mai sa o le tala. O fua le nali moni iau le li pelo la kia o e langa ua o nofo mo wa ai i lo fofonga. Wa ai lo fofonga. Ioi. O mata totoa i lo fofonga. Mai. O le symptoms ngai ke fai kau be manga pe a fongi lo isu. Symptom ngā ke whaonga inga leisa. Ioi. Tau manga vai fongi ngā isu. Ioi. Ai tala foi le watu le li pāle mia. Ioi. Ia le na. E moni ali i moni mawola. Sa. Ia. Ole tāua la na ore mea lea. Ole tāua la na ore mea lea. Au tau whaafonga le lei al kamale a kaukala. Ke whaalongo le pi ma mawhalonga isu. Ai vai fuila i a fongi nei Amerika kele ka ngaka whapea ngā e ke longo fie le symptoms o ka ngaka ki whaonga inga leisa.
Yo. O le si voi vanga kangakangi. O kangakangi wole kea I se mea. Ko inga le lifestyle nga kangakala ko ke whangaina me. Yo. Ai o le whawhunga mai le whiunga le li pari me pe a mau mai sa u ngani atu. O te le whaatonua le tō whama le whautotanga. Ai taua ina whamanatu atu. Wangina le drug tests. Whaman mure awane le whataunu. Pawana ro tala. Au te lu whai atua mea ia whai loa. Pawana sia ua tua lalo. Whaman mole ia whataunu ina. O le ala maritaimi. Ia whataunu ina. Ioi. Le fui ua filosofi whai mai o tui le epana mo mua amata ia ia le tui o COVID-19. E ese le tui o COVID-19. E ese le mea leo le drug. E su e tangata ai eisa. O le COVID-19, tam whai e sue se me na ia saunga le mu oi. Le auto me whai mei o tui le epana mo muatui. E ese le tui nai le COVID. E ese I le mele o lo waru tese oi. Ioe. Ai le whape o whengtai le whiunga le li pare mia mena o lea. Ele o le futa pena le li pare mia e mua ia te ia le drug test. Ioe, e moni mau. Mo umana matara noa. Man matara noa mau. Ele ngata ia mau. Au umafo in whai tala ma whale umawenga. Ioe, Ai, o le whautuanga lava le nare whiunga le li pare mia. O e tatalo. O e tatalo ma tu e tala noa I au tu malo. Ui ana tala. To telo tangata lai o le hita pipi taimini. Ia mai I aisia. E wa ai mai I le ta inga o le malo. Ke lo leia e wa ai meo I ai well o ke nice le whainga o mea. Iei le tangata e tautala. Iei le tangata e folfola ama. Iei e oso le tangata I lana mata whaioi. O ata nā sa mua e te lua I se whainga malo e le lei le tāpenanga. A le lei le tāpenanga I to tonu lava o le li o lava ia o le vanga whauwhai. E whapena fo'i lona tautuaina o oe le atunu pele. E whapena fo'i lana au nanga mo oe. E whai whaavai ia mausali le whaavai. Ioe. Ai au tō wawa aila I atule epa malana vanga pe ao I me whai mea. Na o sau whai atule epa. Sau whai fontoi. Ao na tu atu iai le microphone. E pa sau whai mai ai lano. E pingi sau whai mai ai lano. Ai to te loa le mea tangata e whapena. Mena tō tangata o les whai ai. Ioe. Mena ta o tangata o les whai ai. O lo tu la I te tautala. O le whailonga na o lo wha alolongia. O le audience. Po tangata o lo whailonga mai I ate oe. Ai te whai sau whai aturoa. E ta ua tua I nare tūlanga nei tato. E ole nā. E le o ke nei singa o mea. O le ata whaamatala maina I a tātou samo. E le to e maua se awa noa o le HRPP. Na te taita I ai le malo o samo. Aisia, a whai e maa le pelepe ma whapea le tono le vang whauwhai. E whapea fo. E whapea fo I lo la tūtule mai. O mea malawa I manatua. O nei mea umana la tū e sere whaingo fiena e tango I maa whauwhau. Le revenue. Le revenue le na developer I tūle epa ma HRPP sa moa ilona luas fu martolo sa. The same revenue na whai ai ele fast I sa moa isi tamai te mila I titia 5,000. Walawa le matatoe e te tango I whai lau comparison. O le ale tua inga excuse e minoi e tūle epa. E whaamatala I le melea. O lea.
o le revenue le luas fuktausaga na tautua ai le HRPP Samoa. Exactly the same revenue na tutongi ai le fast ai talafu. Fai ai le miliona poloketi, ma fai ai isi mea tele, isi tamai taimi pupu lava na matatoe. Tau te fiu e whaamatala le si maunganga o saima e maua taimi. E maua le taimi. Ai nofo lava oe, po oe se accountant, po oe se whaiaonga, po oe se fōmai, po le alapa. E te wa aia, remittance, grant, sifa, duty, o IC revenues. O mea umaia, na whai ai, o tupe umai, tupe maua umaia, na whai e HRPP, o tupe fo ia, na whai, no mai to tonu fast, pa tino ai le awananga. Ai va ai la le umi o le teimi ni whaangaio iei mea ia le HRPP. Ma le tama i teimi ni whaangaio iei mea ia ele fast. Tato loi le na, wala wana. Po o ai si mea ia tau te whaalongolongo iei i mea ia tau tala i mai mane. Ua lava matutoe le na. Ioe. Ua lava matutoe le na Samoa. E ta ua tua ia teo. Pe na ia onga, pe tele ia onga. Le o fam talati ati o ele mea whaingo fie e whai iai lau whai unga. O le ane sirin whaingo fie. O le revenue po o tupe maua. O tupe maua Samoa. Na whao ngā i le temi o HRPP tutusa le leia ma tupe maua. O ala ngā tupe. Whataitainga, remittance, tupe matone i la fuatu. Sifa. Ia pe o tau ia le stala o tau suafa o tau company. O le tiute, tupe mau o le tiute. Ioe. O haisi ara ngā tupe. O haisi, revenues umai, tutusa le leia ma mea. Lea na whaia i fast, le malo sam. Ia. O tani tonu ina la tatu sam. Tasi no fo inga miliona. Lua no fo inga, 2 miliona. Pe no whai atu Samoa, awane i fse e tia tatou ile vesi vale me li moni. Li moni. Le sau li moni marantama le purotu whame ia, o whemeng forfola. O whengi meng forfola. A le whai atua iai, so le, se ai alo vale, o meng forfola o le i pasia al prokeki, o mea al prokeki whaawau lea ona o le snap election. Ai au ke mai fa valea le fa longo Samoa. Ioe. O le tupe fa awau le mai ina ua ioe. Tupu fa fose ile melea. Fa to a fai le budget moi pe ana fa pe fai le palota ya a perila o tau sanga nei. O le budget sa o ala o le lua o lua lima. I le lua o lua ono. I le lua o lua ono, lua o lua fitu. To le tala tupe i aiuni. E malam mai limoni. O le mangaku o limongi. E le malam Samoa. Le ala ngā linga o mai kau whavalea whapea. Ioi. O tupe na tu e ave tina whananau. Ioi. Me uma. To a maua uma lawa i lea. I le tūranga lea. Tupe o tamitia aonga. O tupe o pepe. O tupe o mea uma whapena. Whaato a. Ioi. Fato a maua le tele o mea na fola i le tala o le tupe o le lua ono i le lua o lua fitu. Lena, hai lor tau o mai tau fai mai o fea le mea, o fea ko mea Samoa le atunu pele. Whafonga le mai. Se whafonga le mai. Ioe. Oane i whavalea o tau e ngutu i awavalea. Ioe. Nang veo kamo lang kalingi le pio le kusalang kalingi mat kalingi le avava. E alu fa perangutu. E alu fa perangutu. Ioe. Esta mai ma fau fa pea. Ioe. Lela ko mai ngai vai le leanga ko me fa so le fa vale maranga le kio. O fa fetai pulotu le tusile ne fa o ka se mangai o se ko sila o ko ia. Se ko va ai o ko ia.
o fiangi ka ngaka soifua o whapenginga whai. Se lau o fionga le li pāle mia. Lau susunga le lo ia sili. Whai se whainga, a watu le tusi le nau e lunga le tusi le. Ioe. E nau tanga foi sea le si tusi le whape ame le, ioe. Le au mai i Australia. I le mele ta ue e soli tu la fondo. Ma au, oi ka fio lai soli. Ka fio lai soli. Kua ka le loa ni loko o siri le leanga pi o loko ngi ka ngaka sole. Kua le ai ni ma fau ola. O pe o yele sa mo uta ma sa mo tai. O pe o sa mo uta le sa o failang so nga tupe o le valele ai sa mo ba ai. Pe tai, pe uta, pe sisifo, pe sasae. O sa mo lava. O le sa mo. O oto. Tau te walang tau le toe mo se avano e tai ei le atunu. Langa i leanga o tau roto. Tau te roto leanga. Tau te fiu e wha matala wha me le ai. Anga o kou le loko leanga. Uke rau mai whai a kusi wha pea. Nā mela ko ai fua whai i a Australia e so kula fongo i a mele o. Nā ko me mauai. Ka ingo e sole. Ioe. Io le ngā. O le nā. O le mata upu o le niwa i aso. O le mea o le au mai whaatasi. Mafuta whaatasi. Unity. Ai o le tusi lea o te whai ai o au e whai ale mātou lotu tai au. O le tusi whai tau o le Ioane Evangelia. Sfumatasi o le whai upu e whawhitu e o le 5 tonu. Ono whai upu. A tu te wa ai o tau iai. A mai o le tala o tusi lea o le tala o tusi lea. O le tala i le whaolaina o la salo. O le tala o le whaolaina o la salo. Au isi fasi mele nai tu vangen whai tau. O te le mana o te launga i na on whai pui e ono. O te mana tu e wha amatala le text a toa o le tusi lea. E a fue lea. Leanga o le whi au whaola i a Yesu. O le wha moe moe. Ia au maia manatu tangata i le whi au wha le atua ua whaia e le Mesia. Peitai. E li wha pēnā. E o mai le wha iunga o le tala lea. Ua tau pule pule tangata e whasioti tangata na whaolar tangata le amtanga o tusia. O winga umanei. E to tonu o le me tau o le unity. Mene le ina na maulo umala malama malu mafufau. E ui ina o tatou mafuta whaatasi. A o le vaenga o le mafuta whaatasi. O le whetu iai. O le whetu iai. E le mawhaina sua malie le mafuta whaatasi. Pe ale ai le whetu iai. O le whai unga o le aso. E sau ai le tangata whapea. Mali lie le tatu whainga malo. Mali lie le tatu whainga malo. Ua sasi le whatatau. Ua o whalongolongo ma o muri ta ia le leanga o loto. Ai wa ai utu. Wa ai oe lau fionga i le li pare mia.
Whamangalo so matu se. It's all about reconciliation. Vaenga I ole meka ole unity. Ole unity. Elena ole mai tatu aleluia o sana, aleluia o sana. Ele o lalo nei fai ele mena. Ele o lalo nei. Ele o erioe. Ole mena fai tumtum maunga. Ele fai e lalo ole au vai maunga. O lalo ole au vai maunga. E loa ai le meta ole auro le afi. E manino I le meta ole unity. Ole mafuta fatasi. Le ia manuali tu le pa ma utou ia le tapipi. Tu te toe va ai I le leanga o le mea o lo utou faia. Io fata oto mai le tua le meta ulea. E au mai le satauro. Ne mafuta fatasi. No, io fa fena mai le satauro. Tu te lormen au mai le satauro. O le la au sili lena matanga. O le mena au mai le satauro. O le oti. E le au mai se satauro le ola. Le la au nei fasioti le faola. O le arife au o le mai I le melea. E le I faia. O Yesu lava. O le atua lava ia na ia faia le tongi ola. E ala I lea. E mawhai foi na oti Yesu I sesi awala. Ioe. Au fili lava le atua I le satau. Ioe. Au le la au sili na matanga. Ia mafafaula le feau. Le hale unity. O le hale le mafuta fatasi. Samoa. Tatu te le mafuta fatasi ina ufa pea o te alofa ia te oe. I love you. You love me back. No. E le fa pena se meta o se. Ioe. O se no nofo le fea alfani. O se mafuta fatasi. O lo tatou mafuta fatasi. Tatou te ui awala sili na leanga. Limoni. Tulepa. Eke lue loa. Eke lue loa le e sia sanga foi sa kai o eli kulepa kai ele malo. Kele mea ele lo ala nginga o le malo o ite minisa ili le meka o le forensic audit. Kele le fale ko. Le ke fai atu o tupe o le revenue na ta ili ai o to le luas futau sanga. Same revenue lena totongi ai e fast. The 1.2 millions. Oh, I'm sorry, 1.2 billions. Ele miliona. Biliona. Ile na ole lima tau sanga. But the same revenue. Revenue ia na tau ile lua se fulu tau sanga. 20 more years. Ole ale tu inga poto e whamatala I tatu mea ia. Le se mea. Te fiu le polo fesa tau fetu na I mea I le lima tau sanga male lua suto tau sanga nga lue ina ai e vaenga whai e lua the same revenues. Tu salanga tupe. O ila. Whai mai le tala. E au mai e le sa tauro le mafuta fatasi. Se awar tam whai te te. Awar tam whai e yoe. O pawar mea. O fionga li pale mia mai whainga malo. Sa auto. O se le matu. Yoe. O lalo. O lalo. Yang whapetulolo le malo. Whaftai. Whaftai a mea o le aunga I o whainga mea. O le a te te ma mea pi o le a tiro atu whafo ma maua ele mai loa le matanga o tatu. And that is the real unity. Ka ko ke go through I me silinga leanga. Tatu te go through I whainga tā. E o vai kongo au rotu. Kau ke apply alo le unity o le mea fifile mu, se loa man kau sisile kako. O le unity, kau ke go through I up and downs. Ia e loa tu le epa ma limoni, ma outou ia fontoe. Aua le so ona wha alua duo le au ngā le mawhauwhau.
o le faita watu ale atunu e sa o le malo e sa o le malo a watu te so ona langa matu te lo fai atu ona whapele ai pe sasi le lau le malito he's a human being just like us ioi tau te sasi uma tau te sasi uma tau te whaale tonu uma au le fe aua ia le wa mai nei e au mai le sa tauro le mafuta fatasi whawhenga au mai la au makanga le la au silinga makanga a fe minga ke au mai le ioi whawhea toi sila toa au lotu au one ese au lotu o le whapea o le unity a tatuna an tatu mai aleluia mausana tatu whiawhani ata mai a tatu the rest of the year the rest of your life it's wrong e le sao ina le o langa le tatu te o lai alan me tau te vaai tau te tilo i loa le tangata lona sese nanga whainga le tua only God is perfect you and I no o felan me la mawele unity ka ko pe fa pele perfect tato ele o sa ngal me tano ioi fai mai na luatu o le unity a Yesu Marita Maria ma le latu tuanga nelia si tama seko le ma fana ai Yesu le seko le oi Maria Marita Lazaro ale woki Lazaro i le mafua i le mfoi upu pito i pupu ua tangi Yesu Yohane Yesu matasi tolu lima por tolu fitu le seko lea na fai ai Yesu le vavenga mana tua foi o le tusi la Yohane o le tusi e ta ua te mwhainta tuwa ai o le tusi na ia au maia the 7 I ams o au e fitu na ia au maia foi whaailonga po science po vavenga e fitu ai vaila tusi a Yohane o tusi the first 12 chapters o tusi o whailonga. Tusi mena e loa tusi la Yohane o tusi o whailonga. Ioi. Ale la e tonu male vavenga lea. Lea le vavenga. O le whaola ina Yesu o Lazaro. O le tala atola. E tumu il mea lei. E tumu il mo mea. I tasi foi le mea ina ua whaola. E Yesu. E o atu le whainga. Sa ta whapeata i tae, o le a whaafia i nai loto, for Sayom Santorini. E tai e lorina. Ua a vea le mea sili na fofongia na whaia Yesu. Na li liu ai loto tai nei. Ma fom lor mea le ta te pisa i nile molea. Conspiracy. Conspiracy theories. O le ola fau tau pule fasioti Yesu. Oi a faola sa ia le tangata na maina oti faola isia sili musa le fefe tu la fono Roma. E fefe nei fasanga mai Roma sole. Fe ku foi o nge ia ko ke ngofo file mula mala. Ale o como se vai a Yesu le fai me fa. Pala ai tu la fono. Na fo ai o me le sili na fai o la fasioti. Ai ngalo ia ilato. O le mission a tolen sa wa Yesu lolani. O le eoti. Eoti mo le lavia ina o le nuu ma le lolani ato. E winga tonu le nasamu. O le winga o le upu le fetu o le a mafuta fatasi.
E ala na mawhai ono tātou mafuta whatasi. O mea onga ngā ko ui ai. A misa le aulotu. A misa le whala potonga. A misa le ainga. Reconciliation is the message for all of us. Ai le whaavavau o tātou misa. Tula epa malimoni. E le whaavavau na ele e lea whapea o rualoto. Ia sesi i o mai le wala au. O i whafo ma le pā. I o mai le wala au e loto e fo i le mō le ala e savali ai. Whawhewhea. O tala le alofa tala i e whai atu. Le anga ua mata ngā sa moa i auto. Ua ino sia le atu nuu i ate auto. E le o matango fie le tau mea o lo whainei. Ua vaa i atu le lalo langi. E le matango fie au tau mea o lo whainei. Li moni mtu le epa mfontoe. Langa e ui alava i ai mai. Ai peia o tau tangata nei. O lo whaia le ngā ruenga whaoso. Tau te lo o tau na o tai whau e whaoso. Na o le maile tatu te whaoso e ailis tangata. Na tau mea na o lo whai. O lau tau ngā ruenga tele le na o lo whai. Tau te tau whaoso tangata vai. Tau o le whapea o se whainga o se tusi whapalangi e roelo poto. O ere kamalenga whaia tusi. Se vai le mei loe le vai. Ko ke lo ko me lo vai tamale na whaia tusi. Ba ai otu. O le mafuta whatasi. E le whaingo fielo na whatinoina. Tātou te ui mea whainga tā o le soifuanga ma le ola. Ai wansa tātou te manu maloa i mea whainga tā ia. Mea lana ta o le mafuta whatasi. Mea ngaka o le mafuta whatasi. E reo se mafuta whatasi le mea whapea kaku. E wama ai le leile text a tō le tusi ma e tila sila tutoa iai. Na whaingo fie lea o na tātou wa o ina i tātou. Ia leo ufsosoni atu. A whapele tusa mlo whitangaro li moni. E se whaila lau whai tau tusi pa ia. Ia leo whai atu. Ia te oe. Ua whanua no te le lo wa o ina o pulotu. E tō a anga whai ma alu e whai atu nisanga tai popoto e whai tusi. O e whai tusi de ave i a New Zealand. Ave tusi e ave i a Australia. E le anga lo tusi sao. Tō te sila o tō whalea onga le whai lea o i e pulotu ia. O i e limoni pulotu. Whai mai le tala pulotu. A limoni ia pulotu. Tō e whai nisi tusi. E lese mea le anga. Lo tusi sao i le pāle mia o New Zealand pos. O tō whawhanga o tō ia. Lea le tō inga wisdom le whaongai ni tō inga tanga. Ai vai o le tua lalo ri limoni. E ia le avanoa. E to e nofo i lalo ma e to e tilo. Ue e sele le anga o la me o lo fai. Tira e pae mwhai whanua ia ea ue e sele le anga o le mato mele. O whea ni me o lo tau ma fai nei tangata. E su e ni mea le ati nae. Mena lina wha ma mawhai na porka la mele upu development. Ati nae. Aisia, tau te le ola, ma tua le upu o siu te mafu i ua. Sai le pale mene fo into ina. Menantala. Auto matitiva i tupe. E ele fofo. E mwhaina e alu i lo uso. E mwhaina e alu i awo. E mwhaina e alu i lo tofine. E mwhaina e alu e talafu. No. Ai tatu te matitiva lo i mafofau. Ile mafofau. E o mai leoti. Tatu te le mawhai na whai se atinai. Aisia,
e mativa tātou i le mafaufau. Mativa tātou i le mafaufau. Al mena le tupu la vanga ia. Mativa i mafaufaunga. E mau o ai ia le whainga mālo le te minei. Mau oa le whainga mālo i mafaufaunga pa le atua. Fetu nai. Le ola fetu nai. E a fuaina maua mafaufaunga e atia e ai le mālo. E ai mafuanga. Aisea. Le anga fo e fesoasoani le atua i le tangata e mua fesoasoani i atia. Na. E mua fesoasoani le atua i le tangata i loa fesoasoani mua i atia. Ia le na. Samuel atu pele. E tā ua i o si mea lea o te tala noa tuai. Ioe. La ngona i olu whanua noa i whautuanga ma le tua lalo le moni na ave i apulotu. Ka feso le. O le lanu lava le tasi o lo whai e tui le epa. O le lanu fo i le tasi o lo whai e ai. Fontoi. E vai uto. A te leni o tau roto. O i tono le pare mene fina wai. A te le o tau fatu. O i tono le pare mene. A wan mea monia. Tu te le mawhaia tali le malo o lo i te mene. No. You can't. A le o sila mio umaletun. Mena alinto mai tau valo i fafo. Mena alinto mai tau munga tu i fafo. Esia, o lo tau fai to alea. O le tu te o mai fape pau le o tau wavano fafo. A o to tonu le me lo to iai. Upu fai ale atunu. Ioe. Tau te le mawhaia na whea ngai ma le whionga le li pā le mia ma le kāpineta. No. Tau te le mawhaia. Esia, e mau oa i mawhauwhaunga. E oa i mawhauwhaunga le whainga malo. Ioe. E mativa i tupe. Ai oa i le mawhauwhau. O le mawhauwhau le na e whetutu na i ai le ati na e o le malo. Ea. Se la pesa o tala. La pala o tau tua mo e. Ioe. Te talo mai mo la fe au le aso ataya. Ai e li tentununga. Tatu malo ro tayau. Tayau le aso sa ia i matou. Ia o le aso na fua le na ia auto. Lau fionga le li pale bia ma lau kapineta. Le pale mene fon fetalai ma le pale mene. Ia loto te tele i auto faiva. Ioe. Loto te tele i auto faiva. E mua fesoasoani. God helps them first who knows how to help themselves first. E mawhai e le atua na fesoasoani i tangata. E mua i loa o na fesoasoani ia i la tau lava. Mea na leo lo tau whaia. Lau whionga le pāle mia mara tau ioe. Well organized in everything. Well organized. I am so proud of you. Ioe. Just keep up the good work. O le organizinga o le loto i whale. E whape nā fo i ono tō loa organize le malo ma ona tangata. I au tō avea i le wha maoni i tupe ale atu. So far, so good. And I'm proud of you. A lape i loa nā lalo. Asasi whato ese. Nā fo i nā mawan mafuta whatasi. I le mwhenta tō mafuta whatasi tau whaiwhea ei. Ioe. O le mafuta whatasi le whai e lungo o le tari e li tau sanga atoa. I le whapeo le fuaina i nāne meta o le mafuta whatasi.
e loa i lunga o le tātou fe ese ai. Tātou te fe tōtō ai. Tātou te fe ese ai as we go along. E tātou te misa i lunga o le ala. Tātou te pisa i lunga o le ala. A o le whaai unga o le aso. Ia i loa e tātou whai le whaale lenga. Ia i loa e le tangata wha maulalo le loto. O nā me mafuai o na maua le me tau o le mau fatasi. Maua le me tau o le a. Mafuta fatasi unity. Manuia o Samoa, tātou tu e whiluai. I le aso atai au lau tō o na masani tuila epa wha afitaili o sua. O te wha tō wha soifuat ia te oele atunu pele.